Hello, L2 Vlog sém ka:na appíng Mising réngamém kumpasudung ngo Milton Pabu. Silo nolum bojerungko ikabong video ngém bilangkuma bíldung. Silo odokké lockdown sokki okolo bojén gígolamíl video ngém nolum bilama bíldung, odokké silo ngolu KD dokapé gídak. Appíngé ka:la dutoka video sém. Ngo atarong gímang, ngolukké ngompélang ajon bírmé gídak nanoye, appíngé ka:la duto. Ngolu sé KD dokol gídak, ngolukké sé bírmé gídak, nanoye gídak, odokké bulum kangkin suboi ngolu. Nokké amin? Ngokkém Dibajyoti Pao émtung. Nokké? Ngokkém Junmoni Pao émtung. Ngokkém Dipsika Pao. Pao. Ngolukké sé da aík poriyalo gísudakbo, KD dokolo. Silo ngolu aiyop KD ém okai mane amírokkém layénggelam kangkanopé toi appíng ka:la dutoka. Ili upang ngolu sé KD dokoso pítakbo. Sé KD dekkodak, nolum aiyop léngkanye baru. Odokké ngolu donané jugar okokkom bomdan ajjok nolum léngkanpopé. Sé ngolukké KD okai noddum nanné. Odokké alo mírsí dém léngkan bitoka. Sé alo mírsí, odokké katogé appíng jugarém bomna gítak bé, dogong posolang émsin bomna gítak. Appíng ka:la dutoka ngolu. KD ayém dekko pígletakbo, upang ngolu dokol gíye bolo. Abu ruing kola aiyop dudan gelam appíngé ka:la dutoka ngoluk donam sém. Odok sodo ngolu ané rui so silo KD amíngolokkém langgelam sodo bomtungku sodo pamna. Odokké appíng ka:la dutoka, sé ngolukké KD ém loddubong bole. Pélémpé nolla dung, anyiko lolla dung. Ka:toka aiyopé. Hello. Ngolu supak doyebo, ngolukké jugaré aikabong. Sédé ordubo upak ngolukké. Donanam sin aiyop kangkanopé bonaitak. Appíng ka:la duto. Dodubo, aiyop bonaitakbo. Ka:la duto appíng. Ngolu supak dodubo dé, sék sék domunya ne kai. Aipé doporak, sék sék domunya ne. Donana je gai gai bonaya. Dopo. Boleh yo. Gaipé mogel doyam hém, alo so kopi mi maya. Alo no okka dura he. Aku ngai. Guru to mobile dura ima. Guru so alo lo nongo. Ko yakka hi he. Koyok biying kereng. Pute ba. Kupsala ma oria. Odok second nupaluk te. Hana nai nupaluk to. Supak ngolu kedi dongaptobo. Bojeko video sém araimabong. Supak ngolu gíkupé émna lendubo. Odokké silok video sém sék séko kalík sikaji, Eltu Vlog sém sékosin like pénamém, share pénamém, odokké subscribe pénamém mitpanyoka. Odokké sé ngok bírmé kídí sé okai liyepé. Like bilang, comment bilang, share bilang. Odokké ngolu supak gíyekubo, odokké video sém nolu kabiga légalok. Appíng Mising réngam lopé, asiné gam saglíkdung. Bye bye. Mising réngam.